Нилъер районалъул ГӀарани росулъ хъахӀал хъалабахъе щварав вищун дур, гьелъул кӀалгӀабазда хӀалтӀулел ругел хъахӀал маккал врачал рихьанищ, гьалмагъ? Гьел руго халкъалъе сахлъи бикьулел, кьучӀал тохтурзаби хӀалтӀулеб гӀуцӀи, хӀалаб унтудаса тархъан гьарулеб лечение, цӀакъал къиматал рукъзал. Сордо-къо кӀочон тун посталда вугев Къулула ГӀалиев, гӀодобе бетӀер, охӀал кӀолебани меседил хӀарпаз, моцӀрода хъвалаан дур цӀар, Гъайирбег. Гьал кочӀол мухъал цӀалидал, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, нужеда бичӀчӀун батила жакъасеб передача нижеца дуниялалда тӀад гьарулелщинал хъулухъазул ва пишабазул бищунго хӀурматияб, бищунго жавабияб ва чара гьечӀого жиб хӀажатаб тохтурасул махщалил ва мустахӀикъаб хъулухъалъул хӀакъалъулъ бицине букӀин. Щайин абуни, щайгурого гьесул кверзул хӀеренлъиялдеги тӀадалъиялдеги бараб бугелъул, захӀматаб ва хӀехьезе кӀолареб унтуца кӀвекӀулел ругел гӀемерал гӀадамазул гӀумруялъул къисмат. ГьечӀо дуниялалда инсанасе сахлъиялдаса бечедаб хазина. Гьеле гьеб сахлъи район цоязе щвезабизе, букӀинабизе къеркьолезул тӀоцебесеб кьералда вуго БакьайчӀи росулъа Дагъистан Республикалъул мустахӀикъав врач, тӀадегӀанаб категориялъул тохтур, Знак Почёта орденалъул багьадур ГӀалиев Гъайирбег. Гъайирбег, бокьилаан кин дуца гьеб ишалде байбихьарали, районалъул телевизоралъухъ балагьаразе бицана. Дида ракӀалда букӀинчӀо дун тохтир вахъинин, средний медицинский хӀалтӀухъан вахъинин. Гьанже гӀадамал сах гьавулев чи дун вукӀинилан гьединаб пикруялда дун вукӀинчӀо, дун тӀоцебехъе медучилищеялде лъугьинавуна дир эбел-инсуца. Лъабго соналъ медучилищеялда цӀали-цӀалун, гъоба цӀалулаго дида бихьана медициналъул кӀварги, гӀадамазе унтарав чиясе щолеб кумекги, унтаразул зигардиги, гъоб махщел камил гьайзе, дагьаги цӀикӀкӀун цӀализе, лъазе букӀине гъира-щвакъ дир гъоба бижана. ГьелделъизегӀан дир гьелдехун цо кӀудияб бербалагьи букӀинчӀо. Хадув дун ккана нилъер Хунзахъ районный больницаялде средний медицинский работниклъун хӀалтӀизе. ХӀалтӀана санэпидстанциялда, хӀалтӀана росулъ фельдшерлъун, заведующий фельдшер-акушерским пунктом, хӀалтӀана порталъул эпидстанциялда. Гьеб мехалъ дие тӀаде-тӀаде бокьизе лъугьана медициналъул хӀалтӀиги, хадув дун 63-абилеб соналъ цӀализе лъугьана Дагъистаналъул медицинский институталде, лечебный факультеталде. 69-абилеб соналъ гьеб лъугӀана. Гьедин байбихьана гьадиса медициналда, хадув дун Хунзахъ районалде ккана, Хунзахъ районалда цин хӀалтӀана терапевтлъун, хадув детский врачлъун, хадув невропатологлъун, основном дир хӀалтӀи невропатолог, психиатр. Чан соналъ мун хӀалтӀулев вуго тохтурлъун? Дун Кинаб ракӀалдаса унареб лъугьа-бахъин гьеб гӀумруялда жан дур ккара? Дун хӀалтӀулев вуго, гьанже 50 соналъ хӀалтӀулев вуго гьаб медициналъул хӀалтӀуда. 57 соналъ хӀалтӀулев дун врачлъун. Лъабго соналъ средний медицинский хӀалтӀухъан. ГӀемерал батӀи-батӀиял унтабиги, гӀадамалги, гӀадамазул зигардиги, лъугьа-бахъиналги 50 соналда жани гӀемерал ккеларищха, гъол ккечӀун вукӀунаро хӀалтӀулев вакӀада. Но цӀакъго цо рокӀелъ хутӀара, пикру гьабизе жо гьабура ккана, гъоб букӀана дун средний медицинский работниклъун санэпидстанциялда гьаниб Хунзахъ хӀалтӀулеб мехалъ, ГӀочӀелдерида цо, ЧӀедериса цо километрги бащдаги рикӀкӀадегӀан буги бакӀ буго, ТӀанусдерил кули буги. Гьеб колода багъарана дифтериялъул унтиялъул гӀаламатал. Гьанже гьеб очагалде ине ккана дун, гъо мехалъ Файзудин вукӀана врач. Дунги Файзудинги. Гьанже гьеб бакӀалда ккара жо ккана, ракӀ гурхӀулеб жо ккана, гьеб хъизамалъул гьениб хвана лъабго лъимер. 8 сон бара, 10 сон бара, 12 сон бара, къо-къо вахъун. Гъоб гъанкъулев унти буго, рекӀеде кутакаб нагрузка кколев унти буго, захӀматго лечить гьабизе кколев унти буго, доб кулатӀаги рукӀун, рикӀкӀадаги рукӀун, жиндир заманалда дол чагӀаца доб унти букӀин лъазеги гьабичӀогон, цо дагьаб заман бахъана гъолъул, гьединлъидал дол дол лъимал хвана, гьадаб росулъе байинчӀогон, долъие рес букӀана, дол тӀануси чагӀазул кулей букӀана доб, тӀанусихунги ине рес букӀана долъул, гӀучӀло инеги рес букӀана долъул. Гьадаб бакӀалда доб очаг чӀезезе кӀвана, доб бакӀалдаго изолировать гьабуна доб. Но дол чагӀазе доб цо кӀудияб жо ккана, гьадаб жо кидаго рекӀелъ хӀунсули, рекӀеда къали, пикру гьабизе бачӀунес. Риххел гуро. Гъо буго гъанкъули гьаб щекъер, мукъулукъ, кинаб жаниб хъахӀаб пленкаги лъун, данде къазе-къан хӀухьел цӀазе гьечӀогон, гъанкъули, гъоб буго гъоб микробалъ кутакаб загьру, гъоб жо биччан бидулъигун, интоксикацияги кколи, рекӀетӀе нагрузка ккун, ракӀалда хӀехьезе кӀоларе, гъоб жо гьавли чи хвезе гьавли унти. Гьедин жо ккана, ккарал событиял изагӀан рукӀун, ну, гьагъаб цо дагьа цо рекӀеяб жо ккар асар ккана. Гъайирбег, мун кин кӀодо гьавурав пачалихъалъ, республикалъул сахлъи цӀуниялъул министерствоялъ? Ну, дир кьунаха заслуженный тохтир Республики Дагестан цӀар кьуна. Гьанже орден «Знак почёта» гьеб кьуна дие, тӀадегӀанаб категориялъул врачасул цӀар кьунаха. Гьеб гуро гьени буги основной жо. ЦӀаралги кьола, наградаги кьола, кӀодоги гьавула, халкъалъ кӀодо гьай, халкъалда вичӀчӀи, халкъалда лъи дидасан кумек щве, гьел гьеб буго гьеб основной жо. Гьанже, масала, гьадав БатӀлаичӀаса художник ГӀали. Гъусул, гъос гьараб памятникал руго гъура, Хунзахъ колхозалда цеве вуги, Хизроясулги, Атаясулги, ЦӀадас ХӀамзатил памятник буго. Гьагъаб ГӀарани жани, хъалалда жани партизаназе гьабурого, ЦӀада музеялда, Расулил музеялда ХӀамзатил сурат вугъус, цеве чӀезеги гьун бахъара. Гъосул хӀакъалъулъ цо кочӀода буго гьадинаб жо пикраби. Заслуженный дуй щвечӀо, щваралдаса вокьана, халкъиявин абичӀо, адабалда рехсола. Асана жо буго адабалда рехсе, гӀадамазда вичӀчӀи, гӀадамазе вокьи, гӀадамазе нилъедасан кумек щве. Гьел шапакъатал, гьел щола, гьел рукӀуна, гьел гӀолархо. Бищун асли жо гӀадамаз дуе кьоли къимат гурищ? ГӀадамаз кьоли къимат, гӀадамаз гьабули, гӀадамаз нилъедасан щвараб кумек. Гьеб бикӀун гъадица. Дуца щив рикӀкӀунин нилъер районалда унго-унго врачлъун? Гьанив руго 80-ялда хадув врач хӀалтӀили. 80-ялда хадув врач хӀалтӀулеб бакӀалда гьани руго гӀемерал лъикӀал тохтурзабаги руго гьани. Цо дагьаб жо чагӀиги руго, загӀипаги ратила гьабгощин чиясул кьо кинав лъикӀаги рукӀунаро. ГӀемерисел гӀолохъана врачалги руго. Цо заманалдасан рихьила гъозул лъикӀги халкъалда, халкъалда ричӀчӀизеги ричӀчӀила гъол, гъоб бачӀуни гӀел буго. Дицаго, мисалалъе рачина, гӀадамацаги рикӀкӀара, заманалдасан гъол киналго лъикӀал рукӀин рихьизеги гьабура, лъикӀги къиматги кьура, хӀалтӀизеги хӀалтӀара чагӀазул кьо дица рехсолев чи, Харахьиса Малик ГӀаливагьаб, цо ходячий рентгенилан жинди цӀар кьура гӀадамаца. Юсупов ГӀалибег, Магомедов АхӀмад, хирург. Гьел руго нилъер районалда гӀадамаца рикӀкӀине рикӀкӀуни, лъикӀиланги абули, рукӀине мустахӀикъал тохтурзаби. Сахлъи кколев инсанасул гӀумруялъул рагӀа-ракьан гьечӀеб бечелъи. Соназул рахас халалъарагӀан сахлъиги загӀиплъула, унтабиги цӀикӀкӀуна. Гьединаб лахӀзаталде унтарасул кӀудияб хьул букӀуна тохтурзабазул кумекалде, гьезул махщел-бажариялде, гӀакълуялде. Унтараздехун бугеб хӀеренаб бербалагьиялъги, гъваридго хӀалтӀи-лъаялъги, гӀадатияв, намусав, нич-яхӀ бергьарав инсан вукӀиналъги къимат гьабула Гъайирбегил цадахъ хӀалтӀулез. ХӀурматияв врач Гъайирбег дида лъалани кӀого, гӀемер санаца цеве дун гьаниб хӀалтӀизе ячӀиналдего. Гьев дида лъалаан цогидал врачаца, Болъихъа, Ахвахский районалъул, Гумбетовский районалъул, Шамильский районалъул медицинский хӀалтӀухъаз бицун рагӀун лъалаан. Гьесул ругел лъикӀал квералила, гьес берцин гьабулел реабилитационный мероприятияца хекко чиясе кумек гьабун мадар лъугӀизе кӀолилан. На самом деле, дун гьелда убедиться гьуна, дун гьание ячӀарахъ уже платной дидаго Гъайирбег лъараб мехалъ. Гьев ккола нилъер настоящий горец. Гьев ккола нилъер жиндир ракӀ унтун унтарчиясул ургъел гьабулев чи. Гьес жиндир заман лъугӀана, хӀалтӀул заман гуро, отпускоги заман, гьечӀеб заман гьебги цӀехоларо, гьес унтарчиясе къваригӀан гьев кидаго хӀадурав кумаклъи бачӀин. Росаблъи къваригӀун вугонани, росаблъиги эбе лъуна. Гьани жиндир заман лъугӀун хадуги ахӀулев вугони Гъайирбег вачӀун. Гьев жиндирго кабинеталда постоянно кидаго хӀадурав вуго унтарсе кумек гьабизе. Гьев врачлъун гуронаниги, нилъерго Дагъистаналъул адаб имамулги чилъун рикӀкӀин бегьулев чи вуго, щайгургун медицинский вопросал гуронаниги, бокьараб гӀадамасе тӀаде бачӀараб къварилъи-гӀатӀилъи Гъайирбег кидаго хӀадурав вуго гьелъие кумаклъи чӀезе. Гьедин гурониги нилъеда цоги Гъайирбег лъалаха лъабал рахъалсанги, жиндасан кверда махщел бугеб, кӀалда бицине лъалеб писатель гӀадинги. Гьесул кучӀ рукӀинезего рокьула. Нижерго совещаниялда ниж гӀемер гьесухъ гӀенеккула. Гьесдасан нижер гӀолохъанал врачаца росула гӀемер мисалалги, гьесул лъикӀалщинал гӀаламаталги. Нилъер районалда Гъайирбег гӀадав врачал цӀикӀкӀун ругонани, цӀикӀкӀине йиго медицинский хӀалтӀухъадасе бачӀунеб адаб. ЦӀикӀкӀине йиго качество гьабулеб медицинский услугазул. ЦӀикӀкӀине буго нилъерго нравственность, Дагъистаналъул яхӀги намусги. Бигьаяб гьечӀо жакъа тухтурзабазул хӀалтӀи, кидаго хӀадурго рукӀине ккола гьел кумекалъе рачӀине, хвалил кӀичӀикьа инсан хвасар гьаризе. Ниж Гъайирбегил передача бахъизе гьесул рокъоре щведал, отпускалда вугев Гъайирбег щототӀа унтарасде ахӀун ун ватана нижеда. Исана 50 сон тӀубала захӀматалъул ветеран ГӀалиев Гъайирбегица районалъул вайран тун къватӀиса гьесухъе рачӀунел унтаразе хъулухъ гьабулеб бугелдаса. Гьев вуго гӀадамазе кумекалъе хӀадурав, лъикӀаб гӀамал-хасияталъул инсан. Гъайирбегил бищунго лъикӀаб хасиятлъун ккола унтаразухъ мухӀканго ва ракӀ унтун щвалде щун балагьи, унтараздехун гьесул бугеб хӀайранлъи ва хӀурмат гьаби. ЧӀухӀизе рес букӀаниги, гьев кидаго вукӀана ва вуго гӀадамазулъ ракӀ бащадав, хӀажатасе кумекалъе ватулев, яхӀ-намус, гӀаданлъи борхатго ккурав магӀарулав. Гъайирбег, гьанжейищ яги цебе заманалъищ сахлъи цӀуниялъул гӀуцӀабазде букӀине кколеб къагӀидалъ кӀвар кьолев вукӀарав? Дуда кӀиго гӀасру бихьана. Кидаго кьуна медициналъул тӀад кӀвар. Цебеги кьуна, гьанжеги кьуна, кьолеги буго, кьезеги кьела нахъе ккунги. Чиясул сахлъи гӀадаб жо букӀунаро, кинабго жоялда нилъеца чиясе щиниги жо гьарулеб мехалъ, сахлъийилан гьарула, гӀумру гьарула. Гьединлъидал медицина буго развиваться гьабулеб жо. ГӀун бачӀун, тӀун бачӀун, яни гӀелму буго медицина цебе тӀун бачӀине, цӀи-цӀиял аппаратал, исследованиял рахъулел жал рукӀуна, гӀилмиял открытиял руго. Гьединлъидал цебеял данде ккун гьанже гӀемер цебе бачӀана гъо. Кинабго рахъ, компьютерный томограмма, УЗИял, электрокардиограмма, гьанже гьабулареб исследование гьечӀоха. Гьанже цӀикӀкӀун цебетӀе буго. И нилъехъе щолеб информацияги, нилъехъе щолебги цӀикӀкӀун буго. Врачасе жугу развиваться, жугу жиндирго лъай борхизайзе возможносталги гьанже цӀикӀкӀар руго, условиялги лъикӀар руго. Дур пикруялда, кин вукӀин кколев унгунго врач? Врач вукӀине ккола, гьанже дов цо Чеховас абулеб гӀадан, у человека должно быть всё прекрасно: и лицо, и душа, и мысли. Кинабго лъикӀ букӀине ккола. Врачги гъудин вукӀине кколаха. Врач цин жуго здоровый вукӀине ккола цо, кӀиабилеб врачасда лъикӀаб лъай букӀине ккола жиндирго, профессиональный махщел букӀине ккола гъусул. Гъоб махщелги лъайги букӀараб гӀоларо, гъов вукӀине ккола хӀеренавги, хӀалимавги, гӀадан бичӀчӀулевги, унтарасе кӀвахӀтун жиндирго бачӀарщинаб лъикӀлъи гъуси хайир гьабуле, гъо гьагъаб унтул кӀичӀикье ворчӀизе, гъуси кумек гьабуле, гъуси ракӀ батулеб хабар бицуне. Гьедин чи вукӀин ккола врач. Гъайирбег, цойги хайир бугеб хӀалтӀи дуе щолеб букӀарани, мун ине вукӀарищ врачлъун хӀалтӀизе? Дир гьаб, дица гьабулеб хъулухъ бокьана дие. Гьанже дица гьеб хъулухъ хисилароан сундулъунги. Гъайирбег вуго жиндирго хӀалтӀи лъикӀ лъалев, гьеб камил гьабиялда тӀад хӀалтӀулев, махщел камилав врач, психоневролог. ГӀурусаз абула, тохтурзаби лъабго тайпаялде рикьулилан абун. Врач от Бога, врач так себе, врач не дай Бог. ХӀакъикъаталдаги Гъайирбег ккола врач от Бога. Гьелъие нугӀлъи гьабулел хӀужаби гӀемерал руго Гъайирбегил. Республикалъул ва хӀатта гьеб тун къватӀибехунги къанагӀат батиларо Гъайирбегица гӀадин унтарал сах гьаризе, жинцаго ургъарал станокалги, массажный столикалги хӀалтӀизарун дару сабаб гьабулеб бакӀ. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дун цӀакъ вохарабги разиявги вуго жакъа Гъайирбегил, дир коллега, лъикӀав гьудул-гьалмагъ Гъайирбегил хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абизе щвеялдасан. 15-гӀанаб сон бана дица Гъайирбегида цадахъ хӀалтӀун. Гьеб къоялдаса нахъе, дида лъалеб заманалдаса нахъе дида Гъайирбег ватана кутакалда унтарав чиясул мурадги тӀубалев, гӀадамасда аскӀоб хӀеренаб каламалъул, исключительно порядочность чорхолъ бессарав, унго-унгояв магӀарулав хӀисабалда. Врач хӀисабалда абунани, нилъер тӀубараб Дагъистаналдаго гьеб лъалин абизе бегьула, щайгурелъул батӀи-батӀияб районалдаса гӀемерал гӀадамал рачӀуна гьесухъе, гьесул бугеб махщелги бихьун, гьес гӀадамасе гьабулеб кумакги бихьун, кигӀан санал ун рукӀананиги, гӀолохъанаб чӀагояб жигарлъиялда Гъайирбегица унтарав чиясул мурад тӀубалеб буго жакъа къоялъги. ЦохӀо врач хӀисабалда гуребги, гьесул рокъов ананиги, къватӀив ананиги, кив данделъананиги, гӀемерал компаниябазеги ккана гьесда цадахъ, гӀемерал командировкабазги ана гьесда цадахъ. Кив вугониги Гъайирбегил рахъалъ берцинаб каламги, хӀеренаб недегьаб гӀамалги гурони, цоги жо кигӀан балагьаниги батизецин кӀвечӀо. ГьабсагӀаталда Гъайирбегица гьабулеб хӀалтӀи магӀарухъ, тӀад магӀарухъ, горный районал абулаха нилъеца, цониги гьечӀо гьединав специалист, гьес гьабулеб хӀалтӀи тӀаде босараб. Акупунктура, цинги точечный массаж, вытяжка, иглорефлексотерапия, цинги психоневролог хӀисабалдаги гӀемераб кӀудияб махщалида бачуна Гъайирбегица, цӀакъ кутакалда разиги рукӀуна гьесдаса гьабураб хӀалтӀул. Гъайирбег Дагъистаналдаго лъала врач хӀисабалда гуребги, гӀадан хӀисабалда гуребги, лъикӀаб хъвадарухъан хӀисабалдаги. Гьесул цӀакъго махщел буго прозаби хъвазе. КучӀдул рукӀуна, жугьаби рукӀуна гьесул, лъикӀа-лъикӀа магӀнаял гӀадамасе бичӀчӀи кьолеб хӀисабалъул лъабго тӀехь бачӀана Гъайирбегил къватӀибе, кутакалда халкъалъе интересги бугеб, жодолъ гъваридаб магӀнаги бугеб. Гьел тӀахьазулги нижеца цо-цо данделъараб заманалъ ва хӀухьбахъиялда цӀалун, балагьун, гьелъул кутакалда магӀна босула, бичӀчӀулев чиясде бичӀчӀизе гӀураб гъварилъиялъул, гӀураб къадаралъул кутакалда махщалида хъварал тӀахьалги руго Гъайирбегил. Аллагь разилъиги гьесдаса гьедин гӀадамазе нахъаб ругеб гӀелалъе гьединаб калам теялъе, хасго росуцоязе цӀакъ кӀудияб хӀалтӀиги гьабун, «БатӀайчӀеб адабияталъул рецц» абураб тӀехь биччана гьес, росулъ ругищинаб кинабниги махщел чагӀиги жанир рачун, кӀудияб нигӀматлъун ккола гьеб жо, гьеб тӀехь росдал жамагӀаталъе, щайгурелъул гьелда жаниб кинабниги батӀайчӀеб чӀанкӀадаса байбихьун жакъа къо щвезегӀан кинабниги хъвадарухъеби жанир рачун, гьезул бугеб махщел гьез загьир гьабуна къватӀибе. Ца гӀажаиблъи гьабула, чанго къоялъ гьесда цӀехезеги цӀехана дица, кингӀаги гьев гьесул хӀал кӀолеб гьабгощина хӀалтӀи гьабун балагьизе, я вехьлъи гьабула гьес, я художниклъи гьабула гьес, суратал рахъизе гьесул бугеб махщел бихьараб мехалъ, бахиллъизе бачӀуна гьединаб, сураталги рахъула гьес. Врачасул хӀалтӀиги гьабула, цинги вехьлъиги гьабизе кканани, хъвадарихъанлъиги гьабизе кканани, кучӀдуги хъвазе кканани, ва киналъего заманги къваригӀуна. Цо минута гӀадада биччаларев лъикӀаб тӀабигӀаталъул инсан вуго Гъайирбег, киналниги магӀарулал, гьесда релълъарал гӀамалал берцинал рукӀараани, нилъер Дагъистан алжанги букӀинаан, батӀияб хасиятги букӀинаан. Дие абизе бокьун буго, Гъайирбегил рахъалъ гьедин веццун, кутакалда гьедин абун жо къабул гьабулев чиги гъов гуро, но дун цӀакъ рази вуго жакъа Гъайирбегил рахъалъ, дие абизе щваралдасан, Гъайирбеги дица кӀудияб, щулияб сахлъиги гьарула, гьесие гӀемерал саназул гӀумруги гьарула, дида аскӀоги, нижер коллективалда аскӀоги, хундерил жамагӀаталда аскӀоги, вообще Дагъистаналъулго сах-саламатаб къагӀидалда рази-ракиго хӀалтӀизе гьесие къуват кье. ЦӀар рагӀарав тохтур гуревги Гъайирбег ккола махщел бугев художник, пагьму-гьунар бугев хъвадарухъан, ракӀ унтарав гӀи-боцӀухъан, тӀабигӀаталдехун, гъветӀ-хералдехун рокьи бугев инсан. ГьитӀинав чи дун вугеб мехалъ, дида ракӀалда буго школалда аскӀоб кьураб планалда, гьес жеги росулъ къанагӀат чиясги пихъил гъутӀби чӀелалде, дора-гьаниса ралагьун, тайпадулал гъутӀбиги гӀезарулел рукӀараб куц. Лъида рихьичӀел Гъайирбегица басрияб ва цӀияб больницаялъул детский отделениязда гӀисинал гьитӀичазе къадада рахъарал суратал. Гьаб кӀиго соналда жаниб къватӀире риччаралщинал тӀахьал. Харбал хъвазе, кучӀдул гьаризе кватӀун байбихьаниги, Гъайирбегица къватӀибе биччана ва цӀалдолезухъе щвана «РекӀелъан къалмил тӀогьибе», «БакьайчӀеб росу», «Адабияталъул ицц», «Пикрабазул лахӀзатал», «БекьетӀерил сатира», «БекьетӀерил тӀикъаб каламги кепал харбалги», «БекьетӀерил рекӀел бухӀиги бухӀараб магӀуги» ва гьел гурелги цогидалги тӀахьал. ЛъикӀаб цӀар рагӀарав тохтур гуревги, мун росуцоядаги районцоядаги лъала махщел бугев, гӀи-боцӀи гӀезабулев, гьединго ах гӀезабулев чи хӀисабалда. Кин мун гьелде машгъуллъарав? Кин дур гьелдехун рокьи бараб? Гьеб, лъаларо, гьеб кин бокьараб жо, гьадинго бачӀараб жо буго гьеб, гьадинаб стихийно жо буго, жанисан бачӀун батила. Дир умумулги гӀейги бокьулей, гӀиядаги рукӀара, кули-маркуги букӀара, гьедин чору чагӀиги рукӀаралъидал, гъузул наследственный гьедин бачӀараб жо батила, дие бокьулаха цохӀо нилъерго гьабулеб профессиональный хӀалтӀи гуриги, гьоркьо перерыв буги, гьоркьо жо буги заманалъ, цоги-цоги жоялде вуссун, цоги ишал гьаризе, гӀи-боцӀудаги, ах-хуралдаги, гьелда сверун лъугьун вукӀине хӀалтӀи гьабизе. Гьедина гъира букӀунаха дир, нилъее бокьани, дагь-дагь заманги батулелъи. Гъайирбег, жакъа гӀемерисе унтарал гӀадамал гӀемерисе унтун руго нервазул унтабаз. Цебеялдасаги цӀикӀкӀун бугин авнен дун мекъи ккеларо. Дуца щайде гъугъудин унтизе, унти гӀемерлъанин толи жакъа? Гьаб заманалъ гьечӀищха кинавго рахъалъан хисабасе, цебетӀе, гӀилмия рахъалъанги, гьанже гьабулеб пишаялда рахъалъги, нилъеда сверухъ буги хисабасал гьелъул куц нилъеда рихьулел гурха. Гьебги буго, компьютерал руго, трубкал, телефонал руго, гьанже къватӀиса информация цӀакъ хекко бачӀунев вуго, нилъеда сверухъ буги природа хвезавулев вуго, холеб буго. Гьанже гъудина цо негативный жал сверухъ цӀикӀкӀунев вуго, нервно-психический напряжениял цӀикӀкӀун руго. Рагъ-кьал, гьаб нилъер гьаниб бугей гьал вагьабиялила, терроризм, гьал бандитизм, гьадин жада бугеб мехалъ, нервный, психический жал ккечӀун рукӀунаро. Жакъаси гӀолгӀилалда гьоркьо гъайбреги ратизе бегьула тохтурасул махщел тӀаса бищизе бокьараб гӀолилал. Дуца кинаб насихӀат гьабилев гьезие? Гьаб медициналда хӀалтӀеги, хӀалтӀулев чиясеги, хӀалтӀеги гьаб буго захӀматаб хӀалтӀи. Гьаниб букӀунаро дуй лъикӀаб отдых. Гьаниб букӀунаро дуй кӀудияб рахӀат. Гьаниб гӀемер жо лъазе ккола. Бокьараб мехалъ мун тӀаде вахъинезе ккола, дуда чи гьаризе чи вачӀараб мехалъ мун тӀадеги вахъун гъосие кумек гьайзе ккола. ЦӀализеги, цӀалиги захӀматаб букӀуна. Гьеб захӀматаб цӀалиги баччизе кӀолей гьечӀони. Отдыхги, отдыхалги, каникулалги, праздникалги, гьеб заман къасиялъ къадехъ течӀогун, жо хӀалтӀизе, жо бегьуларин, жо отдыхалда вугилиги абун, гьенив ине кӀоларев чиги вугони, гьедин чагӀазе, унтаразеги рокьуларе. Унтаразехун жиндица кӀвараб кумек гьабизеги жиндир хӀаракат гьечӀи, гьедин пикруги гьечӀи, гьедин чиясе щайха гъо медициналде ине. Медициналде унев чи вукӀин ккола полностью гъоб рахъалде отдавать гьавулев. ХӀухь бахъи, хӀалтӀи хӀинкъуларе. ХӀалтӀи хӀинкъуларе, лъай буги, лъай босси гъира буги. Гьедин чи. Гьедина гӀолохъаби медициналде ине ккела, лъазабизе ккела, хӀалтӀизе ккела. Ну, гьечӀи чагӀи гьези гьеб лъикӀаб букӀинароха. Цоги батӀияб профессия бищун лъикӀаб букӀина. Больницалде регун сах гьарулезги, цересел соназ гьенире щваразги кӀудияб адаб-хӀурматалда бицуна Гъайирбегил тӀалаб-агъазалъулги, врач хӀисабалда гьесул камилаб махщелалъулги, инсан хӀисабалда гьесул бергьараб гӀаданлъиялъулги, берцинаб гӀамал-хасияталъулги. Мун гӀадал гьареги улбуца васал, гӀагарлъи чӀухӀизе, халкъги бохизе, халатаб гӀумру кьун тайги ракьалда дару-сабабалъул бергьарав устар. БакӀайчӀиса ГӀалиев Гъайирбег дида лъала лъимерлъиялдаса нахъе. Щайгурелъул гьесул эмен-эбел рукӀана нижер мадугьалихъ. Гьесул эмен мунагьал чурав МухӀаммад милициялъул начальниклъун вугеб заманаялъ, гьелдаса нахъего лъала дида Гъайирбег. Гъайирбег вуго махщел бугев тохтур гуриги, гьев вуго лъикӀав гьудул-гьалмагъ, гӀадамазда гьоркьов хьвада-чӀвадизе лъалев. Бищунго аслияб жо гьесул буго махщел рагӀу, рагӀул камилав устар вуго Гъайирбег. Щайилан, Гъайирбег вуго кӀиго бакӀайчӀиса рагӀул устарзабазул тухумалсан вижарав чи вуго Гъайирбег. ГъалбацӀовазулги, дов ЧӀанкӀалги наслу тухумлъул чи ккола. Гьединлъидал Гъайирбегил цӀакъ гӀужилал рагӀабиги, кополалги, унгугиял критикиялги, макъалабиги, курдулги дица кутакалда лъикӀ цӀализе цӀалул рекӀелъе росула. Гъайирбег жого как тохтур хӀисабалда восанани, гьев вуго кутакалда гӀадамасе кумек цӀикӀкӀарав, жиндицаго гӀадамал лъикӀлъизаризе хасаб станок ургъарав чи вуго Гъайирбег. Бищунго дие бокьулеб гӀамал буго гьесул хӀеренлъи, хӀалимлъи, гьалмагъзабазда гьоркьов, гӀадамазда гьоркьов хьвадизе лъай. Гьесул хӀеренаб хасияталъ тӀаде ракӀ цӀала, унтарал лъикӀлъизарула гьесие аскӀове щвараб мехалъ. Живго Гъайирбег вуго гӀадамазда гурхӀулев, гьезие къваригӀараб жо хӀажатлъи тӀубазе вахъун чӀарав чи вуго, чӀухӀи-къули гьечӀев. Махщел бугев тохтур вуго Гъайирбег. Гъайирбег нилъер районалда гуревги, дида Махачкалаялда дун Цо госпиталда вегун вугеб мехалъ гьенибгицин бицен батана Гъайирбегил махщалил. Нужер дова вугила лъикӀав нейропатолог, нервный тохтир Гъайирбег абунилан, дие кӀудияб рохеллъунги чӀухӀилъунги буана Гъайирбег ва ругеги гӀадамазда лъалев ватараб мехалъ. Гьединав цинги махщалевги тохтир руго Гъайирбег. Жиндида бихьулеб къотӀи вачӀинчӀун, къасилъи-къадлъи гьечӀогун, Гъайирбегица кумак гьабула унтаразе, пациентазе, хасго диеги, дун гӀадал харабазеги, инвалидазеги вахъун чӀарав чи вугилан абизе бегьула Гъайирбег. Гьединав гӀадамасул тӀалаб-агъаз бугев, гурхӀел бугев врач вуго Гъайирбег. Гьанже къокъго абунани, Гъайирбег ккола гӀадамазда рокьулъ хьвада-чӀвадизе лъалев, цинги умумузул гӀадат босарав, гӀаданазул нух ккурав, цинги гьудул-гьалмагъзаби гӀемерав, гьезулгун ракӀ жубарав, кинацаго адаб-хатир гьабулев тохтир вуго Гъайирбег. ГӀемераб бицен гьабула гьесул нижерго рокъобги, къватӀибги Гъайирбегил гьунаралъулги, гьесул гӀамал-хасияталъулги, хӀеренлъиялъулги. Гьеб чӀухӀи-къули абураб жо гьесие цӀакъ рикӀкӀадаб жо буго. Дида ракӀалде ккола Гъайирбег гӀадав ругонани, цогидабщинаб тохтирзаби гьал унтарал чагӀиго рукӀин гьарунани гьел, гьезие аскӀове щвелдул лъилиланилан. Гьединан ракӀалде ккола дида. Тохтирлъиялъул рахъ тӀоцебе нилъеца бицунев вуго, цинги магӀишатаб рахъ босананиги, цинги поэзиялъул рахъалъ босананиги, сундулъго цо нилъеца додин чиясда абула анкь-гьунарилан, анкь-гьунар гӀадав чи вуго Гъайирбег, гьесие талихӀ кьеги, гьесие санал гӀемер кьеги, нилъее кумекалъе даим ватизе къуватги, сахлъиги, бажариги, гьунарги кьеги. Гьеб буго дир мурад Гъайирбегил рахъалъ. БичӀчӀула гӀунги тӀокӀаб лъайги щвараб, кинабниги унтул гӀаламаталги ричӀчӀулел лебалал тохтурасда кӀолеблъи инсанасул чорхолъе ккараб унтигун къеркьезе ва къезе гьабизе. Гъайирбегица абула, унтун палатабазда регаразул гьурмада бугеб хӀинкъиялъул ва гӀажизлъиялъул сипат бихьидал, кин гьезие кумек гьабичӀого телаян ракӀалде кколилан жиндаян абун. ХӀакъикъаталдаги чан чиха хвасар гьавурав Гъайирбегица хвалил кӀечӀикье вахъун, кумек гьабизе кӀвечӀел ракӀалдасаги гӀемер унарилан бицана гьес. Гъайирбег, мун районцоязда цохӀо врач хӀисабалда гуревги, мун лъала лъикӀав художник хӀисабалдаги, цинги кечӀ хъвали, шигӀраби хъвали поэт хӀисабалдаги, хъвадарухъан хӀисабалдаги. Кин дур гьеб дурго махщалида тӀад хӀалтӀулев вукӀарав инсанасул, ай махщалчиясул гьунар гӀура, гьеб цогидаб жоги цадахъ бачине, гьеб цебетӀезабизе, гьеб гӀадамазда рагӀуледухъ, гӀадамаз къимат кьоледухъ гьабизе кин духъ бажараб? Лъаларо кин гьеб ккарали. Дие кидаго бокьулаан лъикӀаб кечӀ рагӀизе, цӀализе, гьелъие къимат кьезе. Дунго кечӀ гьабули, кечӀ хъвали, хабар хъвали чиги вукӀинчӀо дун. Гьанже хадув, 55 сон гӀумрудул бараб мехалъ, дица цо статья хъвалеб букӀана газеталда. Гъоб хъвалаго дица цо дагьаб батӀиса ккана гъолъул. Цо цӀалараб мехалъ хъвай-хъвай цо дагьаб батӀи, цо хабаралда сверун батана гъоб. Гьеб мехалъ дица дов ХӀусен МухӀаммад БатӀаевичида бихьана гъоб. Велъухъ гъолъун абуна, гьабилеб цо дагьаб битӀейищизеги гьавун, гьаб жойила гъоб газеталда кьезе бугила, хӀакъикъаталъул журналда бахъизейилан. Гьанже кьунаха дица гъоб. Гьелдаса нахъе цо гъосги гъира базавун дида, хъвайила цӀакъ берцин интересно бачӀунеб бугилан, дицагоги цо хъвазе хӀалбихьанаха. Гьанже хадув гъой ЗулхӀижат ХӀажиева, Загьид ХӀажиевасул яс йиго, филиал академии наукалда хӀалтӀулей йиго, доктор филологических наук. Гьанже гъолъги цо хъваржазе цо дагьаб къимат кьура, кагътал рачӀана, хъваржо бачӀана, статья жо бачӀана. Гьеб мехалъ дир рекӀелъ цо дагьаб цо божилъи байбихьанаха, божилъи лъугьана, хъвазе бегьулеб бугила, дирго шакдарив вукӀана дица, гьанже вахъун хъвалеб жо, щиб гьаб жо кколеб, гьаб жоялъул щиб букӀина гьаб жойилан. Гьанже гъов кӀиго чияс цо дагьаб гьоркьоб гъуна, Гъолъ гьалде вана, хаб хъвазе лъугьана, цо заман батараб мехалъ цо рачӀарал пикраби херхун данде ран, хъван, гьедин лъугьана хай батӀаго. КучӀдул абизе 45 соназ нахъ байбихьаратанани, гъайб дида лъалаха дуца суратал дахъе рахъ. Сурат гьитӀинго рахъулаан, суратазде рокьи букӀана. Гъоб рокьи бижизабурав чи ккола художник ГӀали, дой дир эбелалъул вацал вукӀан. Дуса ускӀевун, дусул хал гьабун, дусул жан, гъоде рокьи букӀана, гъодин лъидал да, гъодехун да уклонги букӀана. Ну, гъолъи цӀализе жвайзе нилъер гъо периодалъ кинаваниги я художественный училище букӀинчӀо, я пединституталда факультетал рукӀинчӀо, хадур рагьана гъол нахъа. Гьедин лъидал дун гъоб медучилищелдаги ккун, гъоб линия цо дагьаб сверун ана хадур. Гъайбеги, нилъеца бицана дур тохтурлъиялъул, дуца нахъа тараб гьайбатаб нухалъул, цинги бицана дур кечӀ абизе бугеб махщелалъул, кисан гьеб бачӀарали суратал рахъизе. Дие бокьилан гьанже гара-чӀвари гьабизе дур хӀалтӀиги тун дурго гӀумруялда хурхараб. Кин дур лъай-хъвай ккара дур гӀумрул гьудулгун? Чан лъимер буги дур? Цинги кина тарбия-лъай кьун гӀезавулел руго дуца дур лъимал? Гьанже хала гьадин жо буго. Дунги Умагьаниги данделъун 47 сон балев вуго. Цеве гьедин цо лъай-хъвайги гьабун, цо дружитги гьарун, хьвадизеги хьвадун, гьединаб ригьин цӀал рукӀунаран цее. Эбел-инсуца мустахӀикъ гӀадаб бакӀ жидеца ургъу-шургъун дан бан, гьединан гьабулел ригьин букӀана гьаце. Гьанже гьадин гъодинеги букӀинчӀо, гъодина хьвадайги букӀинчӀо, цоцаца лъай-хъвай гьарун, гъол изучать гьарули, бегьулищ, бегьуларищали анализал гьарун, гьелго щин жалги рукӀунаро. Ну, кинабго битӀун батанаха, битӀун ккана. Нижер хъизамалъул рукӀанаха ункъо лъимер. Ну, цо гӀолохъанчи дозаги рахӀматилав ХӀамзат муналчи. ВатӀалъана. А так ункъавго лъимаде дица кӀвара лъайги, кӀвара малъа-хъвайги, воспитательный хӀалтӀабиги гьарунаха, киналго институталда цӀалулеб букӀана, ХӀамзатги вукӀана цӀалулев пединституталда. КӀиго яс пединститут, цо университеталда лъугьана, цо яс пединститут лъугьана. Васасул Владимирский политехнический институт лъугьана, инженер вахъана. Дорожный хӀалтӀулев вуго. Инженер автомобильных дорог. БачӀунев суал гъол медициналда щай гьечӀи, цониги чи, гьаб цо линия щай босарайиланги. Гъоб медициналъул хӀалтӀи цебе бицахъего, цӀализ лъазеги кколи, хӀалтӀизеги кколи, тасамахӀлъиги бегьулари, унго-унго врачаллъунги рукӀине кколи, хӀалтӀиги букӀунелъидал, нагагьлъи мун лъималазул, лъимал нилъер рокьун нилъеца лъикӀ рукӀине. Лъай бугеги, гӀакълу бугеги, махщел бугеги. Гъудина жоги ккечӀогун цо жо кканигарун, дица гъолзие гъоб нух батӀияб профессия тӀаса рекомендовать гьабун букӀана, гъузи гъолги бокьана гъо хӀалтӀулел руго. Учительзабилъун ясалги руго, инженерлъун васги. Гъайбик, дуца мунго талихӀав чи вугилан рикӀкӀунищ? Дица рикӀкӀун дунго талихӀав чи вугилан, ди гьабгощина 74 сон балев вуго дир, 74 сон заман Аллагьас дун гьадин чӀаго, гӀатӀго гьадинан хӀалтӀизе кӀолеб формалда, дунго дицаго тӀубализе кӀолеб формалда гьадин вукӀиналда, дун гьелдаса вохараги вуго, рецц Аллагьасеги буго, чанги дидаса цӀакъа-цӀакъал, лъикӀал, тӀокӀал, махщел бугел, камилал чагӀи цӀакъ хехго ана гьаб дуниялги тун. ТӀокӀа, сундаса дун вохил, гьаб чунахъ чӀаго хутӀ букӀиналъ вохарав. Щвалде щвараб махщел-гьунаралъул тохтур вукӀаниги, Гъайирбегица киданиги чӀухӀи гьабичӀо жиндирго лъаялдаса. Гьелъул гӀаксалда гьев вуго гӀадатияв, намусав, ничахӀ бергьарав магӀарул инсан. Рокъоб хъизан лъималаздаги жеги гьаракь борхун кӀалъалеб жинди гьев рагӀичӀилан абун гьесул гӀумрудул гьудул Уммагьаница. Лъималазеги ва лъималазул лъималазеги гьев вуго лъикӀав насихӀатчи, ургъел бикьулев дахӀадада, гӀакълу цӀубарав эмен ва тухумалъул мугъ чӀвалеб кьури. Гъайирбег дир лъималазул кӀуди эмен хӀисабалда, гьев вуго тӀалаб цӀикӀкӀара, гьезда ракӀ унтара. Гьесие цӀакъ интерес букӀуна гьезул цӀалиялъул. Гьезул букӀиниселъул гьесул анищ бугилан айзе гьула. КӀудияв внук ХӀамзат лъикӀ специалист вахъин, жиндирго нухдасан гьев ин, гьесул цӀикӀкӀунси бутӀалда гьесул анищаллъун кканилан айзе бегьулха. Эмен хӀисабалда Гъайирбегида аскӀое ун бокьара суалалъе жаваб щола. Гьес кидаго поддержка гьесул рахъалъан букӀуна. Гъайирбег гӀадан хӀисабалдаги Гъайирбег вуго цӀакъ гӀадатияв, чӀухӀи жиндилъ гьечӀе, кинаб букӀаниги гӀадамасе кумек гьайзе хӀадурав. Дица гӀемер хӀисаб гьолаха, врач хӀисабалдаги Гъайирбегил рокъой вачӀунщин унтарасул, гьанчи дунго къварил ккун, цогиги врачасул рокъой киданиги инароха. Къаси сордо гурогун, къад къо гурогун Гъайирбег бокьараб мехалъ хӀадур вукӀуна гӀадамасе кумек гьайзе. Гьев районалъул бокьа росулъе уна, район тун къватӀихунги, жиндирго заман цӀехечӀогун, жиндирго регӀи регӀунгутӀи цӀехечӀогун Гъайирбегица чиясе кумек гьайзе цӀакъ хӀаракат бахъулха. Дун йохараги йиго, чӀухӀараги йиго, дир лъимада нахъа гьедина бажари буги, бокьара моменталъ аскӀое ун. Ургъел бикьизе дина рекӀел гъей буги чи вукӀиналдаса. Нижер талихӀ бугони, жегиги Гъайирбег нижеда цадахъ гӀемерал санаца сахлъигун, халатаб гӀумругун хутӀизе, гьелеб анищ нижер буго хъизаналъул, биччанте гьесие. Гьесул внукацаги, гьесул лъимацаги гьев вохизайзе, гьесул ракӀалда ругел мурадалги тӀвайзе. Дир дахӀадал бицун йигони, низамалъ бицун йиго гьаб жакъа къоги варо инна. Бищун дун вохаро инна дир гьадин кӀудияв чи ин, битӀараб нухда ккезезе, кявараб жо махьизе. Асул махщелги, гӀемер махщел гьаву гьасул. Нужеда хӀал щуго ватан, дида хӀал 10, 15 бугив. Гьоб, гьадин щварагӀан заманалъ босхьо, хӀикӀ гӀамма, хӀикӀ шинер жо, гьадин чагӀазухъа. Дас вохараги вухун, чӀухӀараги вухун. Гъурщие как балеб, кепкие сужда гьабулеб, пайда-хайирлъул гурго инсанасе ургъел гьечӀеб гьаб заманалда, Гъайирбеги цӀакъ рокьулел гьечӀо кьураб рагӀи батуларел бихьинал вахьнаби, гьединго магӀарул чӀужугӀаданалъул борхалъи кколарел руччаби. Амма заман кинаб бачӀананиги, гӀадамасул рекӀелъе иманги яхӀги букӀине кколилан рикӀкӀунеб буго гьес. Жакъа, Гъайирбег, дуца дур эркене заман букӀунищ, эркене заман букӀун кин гьеб тӀобитӀизе дуй бокьун? Ну, эркене заман гӀадада биччаз бокьулароха дие. Эркене заман дица щиванги использовать гьабулаха, боцӀи гьанзаб гъуссунаха, ядани цини жо хъвалаха, тӀехь цӀалулаха, газет-журнал цӀалула, медициналъул цӀалулел жал рукӀуна. Гьединан, лъималазулгун лъималгун, цинги гьедине цадахъ рачун, хӀухь-бахъи гьавун, гьезие насихӀат гьавун, гьединан заман букӀунищ дур? Гьеб жалго эбел-инсуда тун дица гъоз мегӀзаризеги, воспитать гьаризеги, малъа-хъвай гьаризеги, дида цӀехолеб жо бугони, дица малъулаха, бицуна. А так дунго тӀаялъун эзие гьеб жо кьолев дун вукӀуна. Дуе бихьинчиясул бищун бокьул гӀамал-хасият щиб? Бихьинчиясул дие бищун бокьул гӀамал буго чи абураб рагӀи кквей. БитӀараб калам бицин. ХӀалихьалъи гьабуларев гьечӀев вукӀин. В основном, абураб битӀараб, жинцаго бицараб жо ритӀухъ гьабизе. КӀолелъун бугин. Кинайлъун дуда йихьулеб магӀарул чӀужугӀадан, щиб гьелда берцин бихьулеб? Гъойги ракӀ бацӀцӀадай, хӀеренай, рукъ хъизан бачине лъалей. Гьедин чӀужуха. Лъималазухъун воспитательный хӀалтӀи гьабизе кӀолей. Гъайирбег, мун, дуца абухъего, кӀиго гӀасру бихьарав чи вуго, батила дур районалдехун захӀматчагӀаздехун дуего пожеланиеги бокьила дус рагӀизеха, щиб гьаризе, абизе бокьилев ара. Цинги гӀумру бихьун бугелъулха, нахъа тараб заман бугелъул. Дица абилаха нилъер гӀадамазе, нилъер халкъалъе кидаго ракълилаб, бацӀцӀадаб зобги, гвангъараб бакӀги, чорхолъ сахлъиги, кинабго лъикӀабщинаб гьабулел данде битӀараб, талихӀ рохел хъизан рукъалда кинаб лъикӀабщинаб гьабилеб. Ахират бокьилаха, дуцаго гьоро цо кечӀ руани, хабар руани, гьебги цӀалани. Цо кечӀ буго дир, нилъер гьабсагӀаталда жаниб, нилъеги, нилъер районалдаги проблемный жо буго гьаб газил суал. Гьелда тӀасан букӀана дица цо кечӀ хъван. Гьеб цӀалила дица. БичӀчӀулареб квалкваде, кквезе щвечӀеб балъголъи, берал вухьунеб калам, кинго тӀубачӀеб мурад. Хунзахъ тӀалъиялде газ бачӀанилан, бетӀлъечӀги рахъана хъат чӀван кьурдизе. ХъахӀил цӀадул факел тӀанусе щведал, шавкъалда рачана росулъ турпаби. Жакъа метер ригьни печала кколин, ракӀаз сабурилан ссанин ахӀана. Газалъ квер бачана кӀиго росдалгун, росулъ бихьин хӀама къинлъун батидал. Къвали картошкадул родинаялда бежулеб белъунеб нигӀматазул махӀ. КӀалдиб хӀацӀцӀуги ккун, хӀацӀцӀадилаго, щуго росу буго, щуго сонухъ чӀун. Турпаби рачана, счётчикал лъуна, газ кватӀиларилан квер хьвагӀун тана. КъватӀал тӀогьирлъиялъ тӀегьиланги ккун, тӀогьоде унина лъалхъизабула. ТӀасан роржунаго берцинал хӀанчӀаз, хаслихъе щванилан хисула роржен. Жидеца битлъараб инжит гьабунин, порол турпабазда тенкола боцӀи. КъватӀги къварид гьабун, нуж хӀажат гьечӀин, хӀалтӀул машинабаз руго гъурулел. Газалда цӀа баккун рукъ хинлъилебищ, хури гьоло бекьи бакьал хӀалтӀизе. ХӀари кколаро ун ламадур босе, боснул хинлъиялъул хайир бичӀчӀизе. ТӀинцӀи раккула гӀадаб цӀа букӀунареб, букӀа бахъигиян чӀегьал хӀадуре. ХӀамулги росани мекъи ккеларо, ккани боцӀулдерил рохьоре ине. Нилъер умумуца газищ бухӀараб, гургун цӀаги баккун гъасалъи гурищ? Газил печул чедалъ чехь гӀорцӀулебищ, корохъ бежаралда бащалъиларо. Лъим дагьаб росдае газго тӀокӀ буго, тӀадчӀи гьабичӀого паракъат рукӀа. РухӀалда рекъараб рокъобги гьабун, гьанже газил суал салут букӀун. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Ахиралдаги бокьун буго, кида хӀажалъи кканиги кумекалъе ватулев, лъикӀаб рахъалдасан район машгьур гьабулев Гъайирбеги ва хъизан лъималазе чорхое сахлъи, халатаб гӀумруги, гӀумруялъул талихӀги гьаризе. Гьединалъул хутӀаги мун кидаго росда ва районалъе, хӀурматияв Гъайирбег МухӀаммадович. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ, хӀурматиял телевизор балагьулел, нужее баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.